Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi dua, tŏ tui hrơi Khua tal 27 amăng thŭn đăo C. Hră hiăp hrơi anai Luka črăn 1, glông 26 truh pơ 38. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Tơl blan tal năm, Khua Yang Adai pơđar yang hiam Gabriel nao pơ ha boh plơi čar Galilê, anăn Nazaret, truh pơ sa čô dra hơčih djă kông laih tŏm sa čô rơkơi anăn Yôsep, mơ̆ng sang Dawid, hăng anăn dra hơčih anŭn Maria. Yang hiam mŭt hăng laĭ kơ ñu: Hơ̆k mơak bĕ, ơ bă kơ bưng hiam, Khua Yang Adai dŏ tŏm ih. Maria hual kơthual yua kơ hiăp anŭn, hăng tơña amăng ñu pô hơgĕt či laĭ tơlơi anŭn. Yang hiam laĭ kơ ñu: Ơ Maria, anăm huĭ ôh, yua kơ ih hmâo bưng hiam ƀơi Khua Yang Adai. Anai ih amra gem amăng tian ih hăng tơkeng sa čô ană đah rơkơi. Ih amra pơanăn ñu Yêsu. Ñu amra jing yôm prŏng, amra hmâo anăn Ană Pô Kơdlông. Hăng Khua Yang Adai amra brơi kơ ñu grê pơtao Dawid, ama mơduôn ñu. Ñu amra ngă pơtao sang Yakôb hlŏng lar truh rơnŭk ñu git gai ƀu hmâo đŭt ôh. Maria laĭ kơ yang hiam: Hiư̆m amra jing tơlơi anŭn, yua kơ kâo ƀu thâo rơkơi ôh? Yang hiam laĭ kơ ñu: Jua Adai amra rai ƀơi ih, hăng pran kơdrưh Pô Kơdlông amra pơtơui ƀơi ih. Yua anŭn, pô tơkeng rai mơ̆ng ih jing pô mơyang hmâo anăn Ană Khua Yang Adai. Anai, Êlisabet găp djuai hăng ih, ñu gem laih mơ̆n sa čô ană đah rơkơi kơplah tha rơma laih, hăng blan anai jing laih blan tal năm kơ ñu. Ñu pô arăng laĭ bơnai plao, kơyuadah hăng Khua Yang Adai ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt ôh ñu ƀu dưi ngă. Hơnŭn Maria laĭ: Anai kâo pô ngă na Khua Adai, jing bĕ kơ kâo tui hiăp ih. Laih anŭn yang hiam lui ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Sĭt ơ adơi amai adơi ayŏng, neh met wa kiăng khăp. Hrơi anai ơi Luka ñu ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta. Hră hiăp anai yôm phăn biă mă, yua kơ dah yang hiam Gabriel ñu pơthâo brơi kơ amĭ Maria. Jing amĭ Khua Yang Adai yơh, yua kơ dah amĭ Maria ană mơnuih mơnam tui ƀing ta mơ̆n. Samơ̆ ñu sa čô dra hơčih hơdjă hiam. Anŭn yơh, tŏ tă anai ta phrâo hmư̆ laih hră hiăp ơi Luka ñu čih glaĭ kơ ƀing ta. Yua kơ dah amĭ Maria anai yơh dra hơčih, yua kơ dah ñu Ơi Adai ruah mă laih yơh, jing ñu ană tơkeng rai Ană Khua Yang Adai. Ñu hmâo laih mơ̆n rơkơi, samơ̆ anăn Yôsep, ñu Yôsep, ñu hmư̆ mơ̆n yang pơthâo brơi kơ ñu jing čơkă tŭ mô̆ ñu, kiăng kơ hmâo tơlơi pơpŭ hiam, yua kơ dah ơi Yôsep anai ñu jing hmư̆ tơlơi anŭn ñu ăt čơkă tŭ mơ̆n mô̆ ñu Maria. Yua kơ dah amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ta ƀu hmâo tơlơi hơgĕt ôh, sa hmâo tơlơi sat biă mă, tơdah lĕ ƀu hmâo Khua Yang Adai pơthâo brơi ôh, jing tui ană mơnuih ta tŏ tă anai. Ñu hmâo mơ̆n tơlơi lĕ dah ka ƀu hmâo tơlơi pơpơdŏ laih ung mô̆ mă hmâo giăm ană giăm pi tian, pi tông jing či lĕ lah ƀu dưi ƀu gŭp găl ôh hăng Khua Yang Adai. Anŭn ñu pơthâo brơi, yang hiam ñu pơthâo brơi, hiam biă mă yơh. Anŭn ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hmư̆ hiăp hrơi anai, yua kơ dah ta hmư̆ ñu pơkĕ nao kơ yă Êlisabet tui anŭn mơ̆n, ñu kơplah tha rơma laih amăng 90 thŭn, dah ƀiă dah mơnuih ta ƀiă dah ñu hơdip amăng 90 thŭn anŭn ƀu dưi tơkeng dơ̆ng tah. Samơ̆ hăng Khua Yang Adai ñu ăt dưi mơ̆n. Anŭn yơh ñu laĭ laih hăng blan anai jing blan tal năm kơ Êlisabet, găp djuai amĭ Maria mơ̆n. Anŭn ñu laĭ kơ amĭ Maria. ñu kiăng čơkă tŭ hăng hiăp Khua Yang Adai ñu brơi pơtrŭn rai. Laih anŭn dơ̆ng amĭ Maria luă gŭ đŭp huĭ kơ Khua Yang Adai mơ̆n, ñu čơkă tŭ hiăp Khua Yang Adai, Yang Gabriel. Laih anŭn dơ̆ng amăng tơlơi hơdip ta tŭ tă anai, anŭn yơh ta lĕ amăng blan 10 anai ta pơhmư̆ brơi bĕ kơ adơi amai adơi ayŏng ta, amăng ƀut ƀăt ta, ƀôn lan ta, abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng amăng rŏng lŏn anai. Kiăng ta thâo pơhmư̆ brơi kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng ta amăng blan 10 anai či lĕ blan riăk añŭ hăng kơtuai añŭ hiam amĭ Maria, amĭ Khua Yang Adai, ta čơkă tŭ bĕ, yua kơ dah kiăng ta thâo pơtrŭn pô, thâo luă gŭ đŭp huĭ tui hăng amĭ Maria, thâo čơkă tŭ tui hăng ơi mơyang Yôsep. Anŭn yơh ta rơkâo jao đĭ kơ Khua Yang Adai mơ̆n. Yua kơ dah ta ƀu thâo anŏ ngă hơget ôh, samơ̆ ta rơkâo jao đĭ kơ Khua Yang Adai. Bruă hơget ta ƀu dưi ngă, ta jao đĭ kơ Khua Yang Adai. Hăng Khua Yang Adai ñu brơi kơ ta, bruă hơget ta ƀu dưi ngă, tui sa yơh, yua kơ dah mơ̆ng Khua Yang Adai brơi. Anŭn yơh, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hmư̆ laih hră hiăp hrơi anai kiăng ta thâo pơplih amăng pran jua ta hăng čơkă tŭ hăng hră hiăp Khua Yang Adai tŭ tă anai. Bơni kơ Khua Yang Adai, bơni kơ abih bang adơi amai adơi ayŏng ƀing ta.